Kemana lu? Apa, Bah? Lu mau kemana? Meriksa kampung. Gaya lu ngeriksa kampung, biasa molot kerjanya di rumah. Kemana? Meriksa kampung, nanya lagi dua kali orang. Sete, udah. Kalian yang beliin rokok di pinggir setu. Rokok apaan? Apa aja dah, terserah lu. Rokok apaan ntar dibeliin itu. Ya udah dah. Kretek ya? Iya. Kretek. Oh. Jangan lupa lu. Bah. Bah. Oi. Rokok apaan tadi, Bah? Kan gua bilang santai. Oh, iya. Buset. Lupa. Santek. Berapa bungkus? 5 bungkus. 5 bungkus gini mobil. Awas lupa lagi. Santek bungkus. Santek bungkus. Susah lagi. Mana nih bocah? Bujuk buset deh, parah bener. Dari jam 7 sampai jam 9 belum balik juga. Usulnya beli rokok kretek lama bener ya. Ke laut kan ini bocah ya. Waduh. Suruh beli ke setu, malah beli kemana ini bocah ya? Ke Arab gua rasa nih. Gua susul nih ke kampung bocah nih. Aduh. Kopi ya gua kemana ya? Tadi pas gua taruh sini. Aduh. Lah itu dia kopiah. Ah, parah bener. Lu kemana baik kopiah? Pakai ngilang lagi lu. Aduh. Ah, susah bener. Ah, gua cari tuh bocah. Ya, Mat. Dari rumah gedong kecil begini, dari kota sampai kampung, si Dedi pakai acara korupsi segala sih, begini jadinya nih. Becek bener lagi jalan. Det, bangun Det. Mau pergi kita ini. Aduh, cari apa sih ya? Apa lu Det? Iya Det. Gua mati dong kalau Det. Bocah punya baba norak amat. Dedi artinya baba. Bilang dong jangan Det, Det. Ayo, terusin kopi. Dedi. Udah seduhin Jan. Astagfirullahaladzim. Ini bocah kelamaan di kota jadi songong ini. Kenapa emang? Turunin nggak boleh. Situ, itu buat orang tua itu. Baru kita mau jalan ini. Mau mendung dah, mendung no. Hujan ini. Udah diem, Dedi ngerokok dulu nih. Baru bangun nih harus ngopi dulu. Masalahnya seruput habis. Nikmat sekali. Apa yang nikmat tinggal begini? Nggak ada di korupsi nih, gua yang kena jadinya. Itulah. Harus terima apa adanya. Dikasih emang kita kayak gini. Jalan susah, becek mulu. Kalau bisa ke diskotik lagi gua. Astaga. Ini anak kotaan susah dah. Ayo bro, ciao kita. Bang gue. Kita mau tak garam buta lu. Harus begini kita kampung. Jadi kata, wah orang kota tuh. Orang buta bukan orang kota. Ah, norak. Jadi gimana sih? Lagi Aja dapat mama baru. Dulu, bentar. Santai Samsu, santai. Samsu, santai. Cengkok, blok, garing los. Ya, warung apaan ini, orang punya warung setiap hari tutup. Bangkrut ini warung ya. Gimana lagi sih itu, ini doang warung atuh. Udah amat aku beliin. Astagfirullahaladzim, nih bocah kemana ini ya? Parah bener. Gua dikerjain ini. Ah, parah bener. Wah, warung tutup itu. Wah, kemana nih bocah? Gua tahu nih, pasti dia molor nih di kebun nih. Ah, cari. Siapa ngerokok? Awan orangnya tutup. Nah, udah mah biar ntar dia beli sendiri. Mendingan di sono nyuling. Ah, sambil tiduran nyantai. Wih, tempat nih bagus nih. Main lu pengen suling. Naik apa ya? Ah, kayak gini. Ah, gini ya? Sampai enggak? Kerja apa nih gua nih? Mana nih bocah ya? Dirokok lama bener. Laut kali ini bocah nih. Dasar payah dah. Nah, bocah somplak emang. Aduh, jalan debel pisan lagi nih ah. Aduh. Mana lagi nih bocah nih? Cari-cari nggak tuh. Waduh. Wah. Ini di sulingnya si Tulas nih. Bukan. Woi. Turun. Gua suruh beli rokok malah molor lagi lu. Turun. Dasar culas. Turun cepet. Aduh, belum tahu babe lagi asem lagi kayak bulu ketek ya. Kata gue emang asem. Nah, itu lu tahu. Lu turun betan. Tuan. Apa tuh tanggapin? Ya, lu naik bisa, masih turun kagak bisa. Tapi siapa kita? Udah turun. 1, 2, 3. Ah, tuh bisa turun. Mana sih lu beliin rokok? Lama bener. Tutup bang warungnya. Nah, kan warung banyak. Kenapa sebenarnya suruh beli warungnya yang di satu? Ya beli satu doang lah. Nggak nyariin warung lain. Ya udah pulang-pulang. Molor mulu kerjaan lu nih sulingnya. Nah, ayo. Si Telo ya disuruh beli rokok malah ke setu. Ah, lu kalau dibilangin sama orang tua yang bener dong. Aduh, gua tahu lagi emosi ini ya. Terus. Lu terus-terus emang gua mobil. Terus kiri habis terus. Ah, gimana terus. Terus terus baik, kiri kanan. Kanan. Ah, mentok ntar habis dah. Iya, nyebur ke empang. Ah, parah bener. Udah dingin belum? Iya. Tuh, lihat bawah. Lu kok kagak bilangin gua sih? Tadi udah dibilangin. Aduh. Lu turunin, Mbak. Malu, Mbak. Udah tua, Mbak. Ingat umur. Ada nenek-nenek kan? Nenek-nenek juga ogah, Pak. Jangan kan nenek-nenek, kucing aja ogah ngeliat kayak gitu. Udah. Ayo udah lu. Kan ada janda lagi. Boleh udah keriput, mikirin janda. Sudah ya cepetan. Anak satu-satunya. Agak beres dulu dia. Keturunan siapa sih lu ya? Dengerin kan lu, Telo? Kampung ini. Det, kapan sih kemarin-mari? Becek begini lagi jalannya. Ya, namanya kampung, mana ada ini jalan tol. Ini mah kampung pasti becek. Becek banget, ini gede banget sendal Kita lihat setu aja. Setu agak daerah begini. Itu air mulu, butik apa? Surat begini. Ya Allah, setu begini. Oh, setu ini mah. Ketemu situ dulu nanti, lu ngapain? Mau kemana lu? Ini mau ke warung dulu. Mau cari janda ya? Enggak, udah duduk. Janda mama. Iya, tungguin. Nah. Diam situ. Ada ngede banget begini anjing. Jadi mana ini? Nggak di kota, nggak di kampung. Kerjaan nyari wadon lah ya. Gue ngapain sih ini? Ngeliatin air udah sepetak begini. Jalan dah gue dah. Si Dedi suruh jalan-jalan di setu. Setunya begini, kagak ada airnya, rumputan doangan. Oh, ikan geogah tinggal di mari. Setu di kota mah bagus banget, banyak ceweknya, taman, waduh cakep bener dah. Di sini mah, aduh, gak sama sekali. Ada bopung noh, akamsi. Kerjain nih makanan gua nih begini nih. Nah, kerjain. Iya. Cuy. Mampus lu, siapa dah? Lu. Tengah hari bolong begini tidur mulu. Tengah hari bolong, tengah hari mana ada yang bolong. Ada di bolong loh, gua bolongin tadi pakai ginian. Ada, ah lu. Bercanda aja kerjaan lu. Lu anak mana lu? Hah? Anak sama bapak gua lah. Ikut gua aja lah. Bapak gua kesono. Kemana? Ikut gua aja dah. Apaan ikut lu? Iya, asik temen lu kalau ngomong sini, sama udah sini, maju dikit. Nah, situ ngapain? Ikut gua aja dah, enak nih kita nih. Enak, nggak ada makanan sini. Iya. Enak. Lu mau buka-buka makanan dong yang enak. Ada lagi yang enak nih. Apaan? Ada dah. Yuk. Ada. Lu mainnya rahasiaan lu, kayak anak kecil lu. Ada aja. Makanya ikut gua kalau mau tahu mah, penasaran kan lu? Hah? Penasaran kan? Enggak penasaran. Yuk. Penasaran, setan penasaran. Ah, ini ke bocah. Datang-datang nggak jelas, tidur lagi. Ah, gangguan tidur aja. Ah, nebak. Buset deh bocah kampung. Tidur lagi. Bener gak tahu yang enak bocah nih. Yalah. Lu kalau disuruh jangan lama. Oh, tahu mulut bawah. Lu anak siapa no, Beno? Tidur lagi no. Nanti gua jailin. Gua no. Lu jailin anak gua ya? Mana babe? Iya, lu jailin anak gua lu ya? Ini pulas banget tidur mulu. Waduh. Ini lu ikut gua, ayo. Ada, Be. Ada. Sakit, Be. Mau anak kemana, Be? Tidur mulu. Ujuk busak. Anak gua dijewer-jewer siapa itu? Wah, nggak beres nih. Waduh, nggak beres ini. Lu anak gua lu jahilin ya, Abang Be. Ada sakit lagi. Lu apain anak gua itu? Ayo dia main coba diklik dong ke bambu. Anak gua ini lu apain? Dia ngerjain anak Dedi, gua. sakit Dedi. Aduh. Jewer. Udah. Parah. Tadi kamu ngapain dia kamu? Cuma kilik dong hidung pakai bambu. Waduh. Nggak boleh gitu, ini kampung orang. Anak gua. Bapak juga ngapain jejerin anak saya? Anak gua dijailin lagi tidur. Emang tukang molor sih bocah. Jadi gimana nih urusannya nih? Saya nggak terima nih anak saya dijewer-jewer nih. Ajar Dedi. Saya juga nggak terima. Habisin. Pegang. Ah, bojor siapa nih, ah? Hah? Ini dia. Mana di belakang? Di sini. Nah. Hah. Siap. Nih, kemari urutannya belakang. Nah, wah. Tanpa disentuh, tanpa disentuh. Kuat juga lu. Maju lu. Maju, maju. Aduh. Ah, Nyerah gua, nyerah. Kan lo mau lawan Ini gua. Dedi bagus jadi. Ini ilmu hitam lu ya. Nih. Aduh. Pantat gua. Ujok ini bocah. Ya. Jadi gara-gara sama gua nih. Aduh. Bapak gua ngapain? Karena jangan tidur mulu jadi anak. Bapak lu tuh. Tahu lu. Ya biar anak gua. Kampung mager banget nih. Ini anak siapa nih? Lu pulang bapak lu sana. Ini anak siapa Anak nih? gua urusan lu. Nih dia jalan gue tadi nih. Pak, dia jalan tadi, Pak. Aku kagak ngajarin apa-apaan. Masa, Pak? Ceburin satu kali ya. Gua dipalakin, Pak. Buset deh. Kagak. Palakin, Pak. Buset Masa dong. dia ngajak-ngajak gua ke kebun, Pak. Mau ngapain tuh, bocah Pak? kampung aduan ya, bocah kampung Aduh, aduan. Pak. Bocah Aja kampung nih, aduan. Wah, nggak beres ini. Bapak mana? Calon Terus hitam kemana nih? hitam. Buset deh. Ini namanya anak kota nih. Anak kota, men. Anak kota begitu tanah bolong, gembel. Oh iya lah, anak kota ini. Modis, men. Pak, masa anak kota kenal kodok. Iya ya. Gimana nih? Udah, baik. Awas lu ya, awas lu. Ya, lu culas pengok. Ayo. Awas ketemu lagi. Pupung. Sini dong, ayo berantem sini. Ya. Udah, ayo cepetan lah. Pulang aja lu. Wah, Wah, sini dong, berantem dong. Ya, kabur.